Les émois d'une voix, saison 6, épisode 5, Bonne fête. Te souviens-tu de cette toute première fois où quelqu'un t'a souhaité ta fête? Tu étais un peu surpris et touché. Ce fut désormais la tradition du 17 octobre. Et j'ai tellement aimé cela, ce clin d'œil au sein que tu n'étais pas, Dieu merci, et auquel tu n'aurais pas cru de toute façon. J'en éclate de rire en y repensant. Normalement, j'aurais dû me retirer du jeu bien avant toi, moi souffreteuse et exposée depuis toujours. Eh bien non, et je le souhaitais vraiment, afin de ne pas souffrir du manque de toi. Tu sais, un peu comme pour Shakti, ce chat que je ne pouvais envisager mort et à jamais. Pourtant, lui aussi s'en est allé, malade, vieilli, tombé devant ce frigo qu'il savait si bien piller qu'il avait fallu lui mettre une sécurité enfant. Des anecdotes à ne plus savoir qu'en faire, des souvenirs qui se réactivent, et moi qui parle pour ne pas sombrer. Et tout cela est entre toi et moi, mais je ne puis plus le partager avec toi. Tout tourne dans ma tête, ma vie se déroule sous mes yeux, mon cœur bat plus fort, la tristesse mêlée de joie m'envahit quelquefois. Je suis comme dans un tourbillon, petite souris grise, jouet préféré de Blue, notre chat. Tu t'en souviens? Avalé par erreur dans le monstre aspirateur. C'est bien cela, ta poupée prise dans les filets du temps, si empêtrant à tel point qu'elle en oublie le goût de sa vie. Qui aurait cru que j'en viendrais à en perdre le sel? Moi, l'heureuse, la battante, étrange mélange d'instinct et d'intellect, positive à tout craint, sérieuse dans mes croyances et pleine de gratitude aussi. Surtout si naïve, confrontée aux démons en tout genre, qui se cachaient tout autour, famille, collègues, amis et connaissances. Le mal était partout. Je n'entendais que Dieu, naïve, dans cette volonté de ne miser que sur l'amour et rien d'autre, et sur toi. Je me suis cramponnée dans ce monde, Dieu en soit béni, couverte d'échymoses, béante de plaies profondes, malade de vivre quelquefois. Finalement, tout comme toi. Je voulais faire l'économie de la séparation, mais beau comme un Dieu ne l'a pas vu ainsi. J'ai été égoïste d'avoir voulu partir la première, par peur d'une trop grande souffrance. Je n'y suis pas arrivée. Alors, je suis devenue jalousement la gardienne de nos deux chats, de tous les chats de nos vies. Beauty et Baloo nous ont échappé, comme Shakti, Krishna, Blue, ainsi que les autres, Biloulou, ton coup de cœur, Asticot, notre fils prodigue, et cette drôle de Paola m'a protégée, que j'ai abandonnée, que les circonstances m'ont fait abandonner, et Bella, et mignonne, et belle inconnue, et Boule et Bill, et Bagheera, et tous les autres recueillis, soignés, chéris, appelés et inclus dans la famille des chats que nous aimions. Les as-tu retrouvés là-haut? Ou bien campes-tu sur tes positions et tu persistes et signes, tout comme Claude Barzotti en disant là-haut, là-haut, pas de fleurs, pas d'oiseaux, là-haut, là-haut, pas d'enfants, pas de cerceaux, là-haut, là-haut, y a rien à voir, n'y va pas, je ne veux pas, je veux que tu restes avec moi. Et toi, tu doutes encore? Et moi, je reste là,
sans toi. Mes chats, mes almas queridas, mon âme a préservé du malheur du monde, pour te la présenter l'heure venue, intacte et fortifiée dans l'amour de beau comme un Dieu, pour te faire sourire, encore une fois. Difficile de s'acclimater au pays de l'autre, pour en fin de compte en être séparé. Séparé de toi, je le suis de fait, et je n'en puis rien. Toi, mon bout de solitude à deux, un apaisement dans la fureur du monde. Ai-je bien su t'apaiser un peu, être une lumière dans les ténèbres, avoir su bien te donner la main? Voilà mon seul souci maintenant. Ai-je su te rendre la vie plus douce, plus vivable, et ce jusqu'à la fin? Bonne fête, de loin, si près.